Bonjour à tous, bonjour, j'espère que vous allez bien. La fois passée, nous avons appris la notion de temps et autres. Alors aujourd'hui, nous allons apprendre msamiati en swahili et en français vocabulaire. Sans plus tarder, la fois passée d'abord, nous avons eu à voir le jour, la semaine en swahili, le jour en swahili, le mois en swahili. Nous avons vraiment appris. Aujourd'hui, nous allons encore apprendre le vocabulaire. Sans plus tarder, nous allons commencer. Question en swahili. La question en swahili, c'est swali. Je peux te dire, utakula nini? Et puis toi, tu vas me dire, unasema nini? Ama unauliza nini? Genre, tu demandes quoi? Tu as dit quoi? C'est quand tu poses la question swahili, tu diras swali ama ulizo. Tu peux le dire swali ama ulizo. La question swali. Swali ou soit ulizo. La réponse jibu. Quand tu me demandes, utakula nini leo? Tu vas manger quoi aujourd'hui? Et moi, je te réponds, ndakula wali na maragi. Donc, je viens te répondre, je vais manger le riz, ou soit je vais manger le foufou, ndakula bugali na sombe. Je vais manger le foufou, je vais manger le shawarma. Ça, c'est la réponse qu'on vient de te donner à ta question. Ça, c'est la question, et puis ça, c'est la réponse. La réponse en swahili, c'est jibu. La vérité. Par exemple, hier, je vous ai enseigné, puis on me demande, Madame Ingrid, vous avez enseigné hier le swahili, et puis moi, j'ai dit, non, je n'ai pas enseigné le swahili. Non, ce n'était pas moi. Là, j'ai dit le mensonge. Et puis, on va me dire, non, tu dois apprendre à dire la vérité. Et en swahili, on va me dire, inapaswa ujifunze kusema kweli. Tu dois apprendre à dire la vérité. Jifunze kusema kweli. Alors, la vérité en swahili, c'est ukweli. Ukweli ama kweli. Tu peux toutefois enlever ce U devant et puis tu dis kweli, sema kweli. Ou soit sema ou kweli. Le mensonge, c'est quand je mens. Nina sema bongo. J'étais là présente hier et puis j'ai dit non, hier moi je n'étais pas là, je n'étais pas présente. C'est pas moi qui ai enseigné le swahili, ce n'est pas vraiment moi. Là on va me dire anasema bongo, nimusema bongo, alisema bongo. Le mensonge c'est wongo ou soit bongo. Anasema bongo ou soit anasema wongo, ça ne dérange pas, tu peux dire les deux, c'est aussi le swahili. Bongo ou soit wongo. Ici, on n'a rien. Hakuna. Toutefois, tu peux aussi dire hakuna. Sans pour autant faire mention au H que je mets ici. Tu peux dire hakuna ou soit hakuna. Par exemple, tu me demandes, unasema nini? Je peux te dire, hakuna. Ou soit, qu'est-ce que tu as mis là-bas sur la table? Ou soit, qu'est-ce que tu as mis sur le tableau? Et moi, je te dirais peut-être hakuna. Genre, je n'ai rien mis sur le tableau. Hakuna. Hakuna peut se dire quand il y a quelque chose, peut-être quand tu dis quelque chose et on te demande, tu peux le dire. Ça peut se dire quand tu dis aussi le contraire. Hakuna. Rien. Toutefois, tu peux aussi le dire. Ulibeba nini? Qu'est-ce que tu as appris? Hakuna. Ulikuta nini? Tu as trouvé quoi là-bas? Rien. Hakuna. Sikukuta kitu. Hakuna. Sikukuta kitu. Rien, je n'ai trouvé rien. Ça se dit bien que la langue ne traduit pas l'autre, mais j'essaie un peu de vous faire comprendre. Froid. Le froid. Je froid, il fait vraiment froid ici, il fait très froid, il fait vraiment froid. Alors, en swahili, tu diras baridi. Par exemple, il a plu quelque part et puis tu n'as pas amené ton tricot. Du coup, tu commences à trembler et puis tu diras,
ninasikia baridi. Ninasikia baridi. Donc, ça veut dire je froid, j'ai trop froid, je froid, baridi. Ça peut se dire, peut-être tu as envie de boire l'eau fraîche et puis tu diras, n'était maya baridi. Ou soit la nourriture qu'on t'a amenée, la nourriture ne pas du tout chaude, tu diras, ichakuleko baridi. Chaud, moto. Ah, Nino na banawasha moto, genre on a allumé le feu est allumé là-bas. Ah, ils ont allumé le feu là-bas. Banawasha moto coulé. Moto peut aussi se dire, il y a certaines personnes, quand ils ont la fièvre, la personne va te dire, ah, Nico na disquette, Nico moto, ça se dit en swahili, Nico moto, ça se dit moto, c'est chaud. Ou soit le feu aussi c'est moto, chaud aussi c'est moto. On peut te dire, ah, il est chacoul, on a bébé comme moto. La nourriture que tu portes, la nourriture est le chaude. Mouillé, nievu, ça peut se dire nievu ou loana ou bien lobana, mouillé. Tu peux dire, ah, nina lobana, ama, ngweye nina vala ina lobana. Toutefois, tu peux dire, ingwe nina vala ina loana. Toutefois, tu peux dire nievu. Ah, il est ngoni nievu. C'est mouillé, c'est habillé mouillé. Ou soit j'ai passé sous la pluie et je me suis mouillé. Je suis trempé là, je suis mouillé. Nina lobana. Quelque chose. Kitu fulani. Quelque chose. Kitu fulani. Le même. Sawa sawa. Ah, il est le même. Hein? Ou soit la personne est toujours comme ça. C'est la même chose. Tu peux le dire aussi en swahili, sawa sawa. Biko sawa sawa, il est le même. Hein? Il n'a pas changé. Ça, on le dit peut-être pour Dieu. Pas peut-être, mais on le dit pour Dieu. Il est le même. Il est l'unique. Il n'a pas changé. Il est le même. Iko sawa sawa. Abadiliki iko sawa sawa. Claire, mwanga. Ah, nino na mwanga. Mwanga, ça veut dire clair. Mais attention, il y a mwanga de jeter. On peut te dire mwanga les mailles. Jette cette eau. Mwanga. Vide. Tupu. Vide. Ah, il n'y a rien là-bas, c'est vide. C'est vide. Le bassin est vide. Différent. Tafauti. Ah, il est différent de ce monsieur. Il est différent. Iko tafauti. Ou ça, tu peux me différencier ces deux personnes. En swahili, tu diras, unaweza ni tafautisha. Unaweza ni tafautisha bale batu bambili, ama bale batu mbili, ama bale batu bawili. Sec, kavu. Ah, c'est sec, iko kavu. Plein, kamili. Plein, kamili. Poussé, kusukuma. Alinisukuma, il m'a poussé. Alinisukuma. En swahili, ça peut se dire peut-être que alinisukuma niende kule. Il m'a poussé, il m'a dit de partir là-bas. Il m'a poussé. C'est lui qui m'a poussé à le faire. Yenzo alinisukuma. Ndio alituma nifanye le kitu. Poussé. Alors, tutaenda na lugha yetu ya Kiswahili. Swali, jibu, ukweli, uongo, hakuna, baridi, moto, nyevu, loana ama lobana, quelque chose, kitu fulani, sawa sawa, mwanga, tupu, tafauti, kavu, kamili,
kusukuma. La question swali, la réponse jibu, la vérité ukweli, le mensonge wongo, rien hakuna, froid le froid, baridi, chaud moto, mouillé nyevu, ama loana, tout comme lobana. Quelque chose. Kitu fulani ama kitu tafauti. Le même sawa sawa. Clair mwanga. Vide tupu. Différent tafauti. Sec kavu. Plein kamili. Poussé kusukuma. Je le répète, kitu fulani, sawa sawa, mwanga, tupu, tafauti, kavu, kamili, kusukuma ama kusukumwa. Alors, quand on a froid en swahili, on dit quoi? Quand on a froid en swahili, on dit ninasikia baridi. On va effacer pour voir si vous avez retenu notre leçon d'aujourd'hui. Alors, baridi. Baridi. Moto, bongo, kweli, jibu, je m'excuse. Swali, ale. Ça, c'est l'exercice qu'on va faire ensemble. Baridi. C'est quoi en français? Mukifaransa baridi ni nini? Mukifaransa baridi ni froid, le froid. Moto, mukifaransa ni nini? Chaud ou soit le feu. Bongo, mukifaransa ni mensonge. Kweli, mukifaransa ni la vérité. Bongo ni le mensonge. Kweli ni la vérité. Jibu ni nini mukifaransa? Jibu ni réponse, la réponse. Swali ni nini mukifaransa? Swali mukifaransa ni question, la question. Alors, baridi, le froid, moto, le feu, bongo, le mensonge, kweli, la vérité, jibu, la réponse, swali, la question. Alors, j'espère que vous avez bien appris. Nous avons tous appris le Swahili ama msamiati ya lugha yetu ya Kiswahili. Siku ijayo tutajifunza mengi na mengi kupita. Alors, usikose kutufuata kila siku ijayo. Asante kwa heri kwa kuonana siku ijayo.